Angke belai-belai ke hambai tini sang sini ti promote ni just get together kaisa kok get together kaisa sang tini khaileka awan bising tu bus kanggo sang tebu ti promote ni bali bahai ke sang sang tang lai nai awan tu sang mansur laika angke te kaisa kok angke sini ti promote ni te bubak ni nahar muna hamza gai lukurok khas rangai jotono brong agoi tomo salbrong no te kabang ma je cinti prasa dokon sokmorna ne bagi je samung tangmani abone egen se bosong khaba sabai samung tanglai tongo gechini thansani je choba je bubag ne je thansani ima ai mang nobo kabang ma agency kabang ma bororok abono kebengani thansano sabai ne jas takai tongo kintu chini thansano sabai maya sini thansana sebai mea sini je thansani je coba abote bo gerak lei bus kanggo abok thangnai je sopono thansani coba no kebengani try khai tongthong o thansani coba no kasoi mea engke jotto lokuro no angobon koyo sini je thansani coba bus kanggo je sung khaidani thangni tongmani a jaga bo ke confusing e boi sung bus kanggo te gerak ke sung basabai nei abono ani tinini saklai mong te kono sanan thanglia hambai belai hambai tini haino hai jeng mojagawo kaisa kok awai mung hai ma haino tabo sini nahar mung ke main gaga nahar mung ni kongsu sasana sini nahar mung gaga jeng bubagrani bising ti khaye je tini ti prato fana thansa khlai nani abo hai jagawo kabang mano nok nu khongo kesa keren jatre bot phayu nobar kotor phayu satung watui phayu inpa abo haino tui jeng bai thangan kokya dofani thani o message loriwo sini bisingo sumjoto no kaham tomo sini kok kabang ma jeng kok lanjap lekhe bus kan samung tamani ti tai o jaga belai kena positive result phayo angkai joto ni thani ono koi mung sini ti prato fani thani wo tamu jomatia tripura deborma molsom halam joto tai baki kuzagi ambang tu joto no ma koyo je sabo bai sabo tangmui tong abono jeng bisi share lai yoi sini dofa polo birmano klai tong sini dofa ni bagi tamun bagi jeng soba klai na nai bo isuno tui jeng buskang ma thangnai abono tui jeng share lai yana nok nu khongo to kabang mano kesa kereng tini norogan mukhang bahai no kante jengja ya phone nugi mano ani nok nu khongo ani baba belai kino sorry hamia ang tini mas habi dutesa noroni sympathy manan bagi saya tobe belai kino wan masyako ani baba tini bahai nang kalo kabrugo buskang ni salabo bahai tamu no saya angke kai to rawe kan angke tongkeng angke semua sekeno dukho kosto birman ngi tori tongman jorao ko joto borgona ani khulumung je chini hamia jorao ko norok login lejati tai jengbai neng ang jengmi luino buskang ko chini dofano sung krak kheti salajani a message to nong thani roho tai chini bisingo joto koklam salema bisingo buskang ko bere kino positive sign chini tipla dofano thansa khenyan bari joto non bere bere ke hambai chini bubagra logi dikha tipla dofa thansa ngkha buskang ko uri thamai hambai te kaisa kok angor phisa kok manjema sabisnai sini ora sini sar tongbo sini sar bubin boyaso belai umur kabang tongkono sini dok pane loi takkono bo ai soba khai temeni tabu soba khai tongbo te sini logen sikla ro bai baksa phamkra khani bo basa jak mono belai ka hambai maro te kaisa kabang ma oro baksa kebengnan nai ko thansan sban nai kono ang da porito sei korse leader long tribal elaka o je boro mase manung yang tomo somoyo ei borok ni bangai asal ke samung khaika asal ke bo subaso khaika engka ke botini o jaga o icha khaika engkle botina samurna khayoi tongni mano min nok ko kabang problem tong tui bo sapong hopong otoso kabang borok nini sana sobe nong bayang kan tok ni bangai jorona somoi maya kam ke kintu asal jengkal bisingo bo tok ni bang samung khai tongbo amo hai mane borok amai chini tipra habo belai komsi ingka mahai borok roni bisingo sung jesa kono basa kutuna sungni nai puna borok no sung a manai ro sung kiar khai ka tongkhen sau sung tam khai tong tam khani ni thangli tong abro sung ka bang manso ka sanai hesi ingka bolo sini je positive manai ni sung manso ka negative thinking sung manso ya tongkhen sanai hambai sung te sung thangya te ko soil sung khai tong te jinara jara da koni sung da buddha sung te kama corner sung tong da pong song lemon song da khatong song joto no sung khap thanseng ni samung khali tong esi angke abona ta joto no Bubagra ayo lokum.
Bubagra ay lokthong ai lokthong Bubagra ay lokthong Tripura lai ma ay lokthong Tripura lai ma ay lokthong Tripura lai ma ay lokthong Kicha Thaini kok sanan bagai ma basaka sini sikla bodol raja ni jes namjak abo kuno din usruya sikla ro tabo pura chobabo khorjak boni bagai lukurong no sabo raja no jesek pano uklogo usuri wana ba bin bagai kok bangi kobang ma kok sawo ako kintu nagia sikla ro jetu tongo oboni bagai ang kobong tongo chini raja ebong bubagra ne omotha কোনো দিন কমাই থাইয়া ত্রিপুরা হাসতেও ব একটা লামা খাই কোনো থানাই অব বকক রিজাক এবং অরণ্য শিকলা বদর তিনি নেও মিটিং বড় বকক রিজাক যত বড় কক রিজাক গোবাং মা সুপুরনা নাইফানো সুপুরি মাইয়া ত্রিপুরানি জি শিকলা রনো আসলে কক হামবাই যত নন aw bele te kisa kok ngantai abono paithago te kisa message nam sungsin do pani tharibo je phaidi jeng tini ni simi pang ina na sekarang ni simi nya ngakai sini do fawo samung kaham tam ke khlaijakha kaham bai hamia sini jo tori sakaun tong nang hamia nai tu kai hamia man nai kaham nai tu kai kaham man nai tini yo jagau sini takuk devi ndi ba sini takuk sura somdi ta thakuk somba takuk suhel somda budo sini takuk apon somda jotor kabama tong sini takuk toni somro ta subut somro an jotor bung pian ba to jotono samung tam khlai pekya baik dari joraro ko busuk ke kosto kreli pika sini takuk debit ni takuk suhel de or jatong jatong sini bung nas thangya tang khai negatif mang na tu buitong kan ke borong ni sago mungse negatif mang nai norok abono a negatif point do kulugi tong yoi sini to fani bagi buskar ni salo bahai ke seng thang jaga samung kreli man nai tini nukung khalai yang ngate nukung ko bihi busai salburung tong pan jawai susu mukang mas online tini baksa ro kabama koksil jaga jesi kita debi bayani bepan notile amo kono sabo nukung khaga ngate je nukung kisa kerengnya anu kungragia tini okok no message na nai je nukung kisa kereng kha kok ban lai kha kok salai ke abono desa thik khlai likate anu kung buskan salote ukara ke basawo aboni buthai thayu haya diba na bihi busai hamda lemen borose nukung khawai busabuti ingu ga aba haino sini thanja ni samungbo aba haino kesa kereng lai kisa kok bana tisa salai tisa kathalai samung ka be khai thanga kai thanja ni buthai burung sari nya thaine tini oro je tongai jumjottono khabaksa ubagran bisinte jok thanja bele belai khena hambai tripuri khorang nai tongnai ta hukte bukuk sona sini channel tabu bonnorok subscribe khlaya khong khangken daktino subscribe khlai di job nse sekang video norok nugna bagai abani bagi ta makhnai video ni tolaw norok nugo yagra phai sing subscribe ni suija kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nukjaka a belo click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge no norok video nugana joton sai sekang nugana abani bagai bela kheno hambai nai tongdi